Jogu kompetisaun Tasa Liga FFTL tinan 2025 entre Nagarzo FC kontra DIT FC ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili foin lalais ne'e la'o ho kompetitivu no animadu tebes tanba hetan suporta másimu tebes husi adeptu sira. Primeira parte jogu la'o kedan ho ritmu ne'ebé hanesan liuhusi kontra-atake, maibé la rezulta golu tanba defeza husi ekipa rua nian sólidu tebes hodi salva bola. Maske nune'e halo jogu komesa manas liután liuhusi kontra-atake no Nagarzo FC mós komesa halo jogu nakloke no tenta atu prodús golu ba adversáriu DIT FC, nafatin la rezulta golu tanba defeza husi DIT FC konsege salva bola ne'ebé sutu husi jogadór sira. Jogu kontinua manas, DIT FC lakohi lakon oportunidade fó presaun ba Nagarzo FC, nafatin la iha golu ruma mak atu akontese, skor nafatin 0 a 0. Nune'e atu termina jogu primeira parte, sorte di'ak ba Nagarzo FC, furak kedas golu ida ba DIT FC, hodi halo skor sai ba 1 a 0, to'o termina jogu primeira parte remata. Kontinua ba jogu segunda parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba tékniku jogu, no konsege halo substituisaun ba jogadór, tanba ne'e iha duni rezultadu DIT FC konsege lidera kedas golu ida ba Nagarzo FC, hodi muda kuadru skor sai ba 1 a 1. Skor refere, Nagarzo FC komesa esforsu no aproveita tempu, buka oportunidade hodi aumenta tan golu ida ba DIT FC nia guarda-rede hodi muda kuadru skor sai ba 2 a 1. Esforsu husi ekipa rua kontinua lansa presaun ba malu hodi kria mós ameasa perigu ba rede adversáriu, maibé esforsu hotu la iha ida maka rezulta golu no skor 2 a 1 mantein to'o termina jogu segunda parte remata. Primeira parte ha'u sei haree no estuda wainhira sira-nia kondisaun jogu iha 35 minutos, stamina sente tun, ha'u prepara ha'u-nia jogadór ne'ebé mak atakante, na'in rua, ba tan, i no fim to'o ikus rezultadu ne'ebé mak iha, bele hetan vitória ba iha Nagarzo, manán 2 a 1. Tempu loron haat, prepara kondisaun ne'ebé maka primeiru rekupera jogadór sira atu nune'e tátika saida maka halo sira bele halo tuir. Sira kondisaun preparadu, ha'u sente sira kondisaun preparadu para kompete sira i prontu atu bele hetan pontu tolu tan ba. David Gonçalves, GMN.